khutbah tu ureueng hana bantah, leubeh gét tanyong. Hana meudaleh, mungkin kadang-kadang ureueng nyoe deungoe, nyang ban peukara suasana tanyoe Aceh luwa nanggroe di kiban ka, tingkat uroe nyoe. Meunyoe dalam nanggroe mungkin ureueng nyoe ka leubeh rasa. Neubuka diskusi, tabihak keu ureueng si mandum, karena ureueng nyoe kan geujak deungoe ceuramah lôn, tapi watèe tadiskusi seakan-akan na udép diskusi nyoe geutanyoe. Oh, gét meunan cit man. Pulang bak Kaisar, Kaisar peutana na jalan teumanyong bak Teungku Agam ngon. Gét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Teungku Agam, nyoe pertanyaan menyangkut ngon judul kan, Aceh Merdeka. Jadi timbul pertanyaan bak lôn. Pajan Aceh nyan merdeka, Teungku Agam? Silakan. Walaupun, semangat, terima kasih ke Teungku Kaisar. Kaisar nyoe ke raja, kekaisaran Romawi yang terkenal jameun hebat, luar biasa, seueur. Walaupun neutanyong bacut, tapi nyoe harus tapeujeulaih nyang hai detail that hana kan. Pajan Aceh nyan merdeka? Aceh nyan ka merdeka dari 1205. Nyang geukheun Kerajaan Samudra Pasai dari Meurah Silu menjadi berubah nan geuh nyan menjadi Malikul Saleh. Nyan diakui lé dunia internasional. 300 thon kemudian, diakui oleh dunia bahwa Aceh nyan meusaboh dalam ikheun United Kingdom of Islamic Country. Arti jih, 19 boh kerajaan Islam Aceh geupeusaboh lé Sultan Ali Mughayat Syafi'il Alam bak abad ke-15. Sampai detik nyoe Aceh nyan merdeka, cuman diganggu oleh sistem Pancasila yang dipeutamong oleh Soekarno. Maka tugaih ureueng Aceh kon peudong nanggroe, kon rubah hukum. Tugaih ureueng Aceh sipak sipa-i, peutreun bendera jih, selesai, hana modal jih inan. Modal sipa-i cuma ie mata Soekarno ngon keureutah meutuléh proklamasi saboh paragraf. Peue modal jih cuma ie meurampok u Aceh. Cuma pakon karena ureueng Aceh ka geujak teurimong peurintah, nyoe kheun wali. Karena ureueng Aceh ka gadôh identitas kan. Identitas jih hana geuteusoe droe geuh lé. Kon mandum, kon mandum nyoe oknum. Oke? Nyan kan jelas sebetulnya. Aceh ka merdeka. Dan watèe merdeka Aceh, meu-Amerika gohlom na nanggroe. PBB tanggal 24 Oktober 1945 lahé PBB. Sigohlom PBB nyan LBB. 2014. Geutanyoe kon beumakna deungon PBB nyan tapeunyata Aceh merdeka, kon, biasalah. Tanyoe taisukan, tapeurayeuk isu, isu nyang peukara, bahasa Inggris isu. Supaya na nanggroe nyang tenggelam uroe nyan keuh negara Islam Aceh. Pemerintahan jih hana diakui, nanggroe nyan diakui. Bukti jih, sampai detik nyoe Saudi Arabia mantong diakui negara Aceh. Deungon harta wakaf Al-Habsyi Teungku Habib Buga. Mandum KTP Aceh dijok 8 juta uroe nyoe, sidroe-droe ureueng. Padahai hana hak geuteurimong ureueng nyan, sabab ureueng nyan jak keudeh. Hah? Gohlom teuntèe nyang ureueng-ureueng fisabilillah, gohlom teuntèe ureueng-ureueng peujak peujuangan. Karena ureueng biasa. Meunyoe meunurot lôn, pribadi beuh, hana lôn kheun keu ureueng. Soe mantong nyang teurimong harta wakaf atau harta hibah dari Habib Buga, gobnyan wajéb geubeujuang karena ka geuteurimong ateueh nan negara Aceh, bèk geujak peugah droe gurèe Indonesia. Hana hak teurimong. Nyoe kan harus tapeugèt kajian seubeutôi jih, harus tapeugèt riset. Supaya watèe tapeugah haba nyan peunoh deungon pembuktian fakta, data dan ilmiah ikheun lam bahasa gob. Kon cuma hanya tuduh. Peue kontribusi ureueng teurimong harta hibah ateueh nan harta nanggroe Aceh? Karena watèe geujép lé Teungku Abu Bakar Al-Habsyi, Teungku Habib Buga nyan ateueh nan negara nyan. Peue dasar nyang geuteurimong nyan? Dan peue nyang membuat referensi geuh nyan menjadi penerima harta nyan? Peue karena KTP? Oleh nyan geuwoe gampông, geubloe kaméng, geupeulara kaméng, geujok keu sipa-i, troe sipa-i, ibeudôh sipa-i karena ka troe pruet jak timbak ureueng tanyoe. Nyoe peureulèe, maka lôn kalon uroe nyoe, substansi persoalan di Aceh hana lé soe peugah. Nyang ureueng peugah uroe nyoe, hai pajan ijok BLT, pajan ijok PKH. Jadi ureueng Aceh terkesan ka jeuet keu bansa geumadè. Peukara pajan merdeka ka jelas kan, 1205. Meunyoe kureueng yakin, jak keudeh u Geudong, jak bak kuburan Teungku Meurah Silu beureuji geukheun, uroe nyoe Sultan Iskandar, geukheun Malikul Saleh, tuléh nan. Dan meunyoe peureulèe arah katée nyang leubeh leungkap, jak u Leiden, nyang lôn peutamong lam museum Aceh na di Brombek. Di daerah Nijmegen kan. Ha, oleh nyan bukti sejarah-sejarah aktual jih di Peterburg, di sinan na Sultan Abdul Hamid nyang geuakui nanggroe Belanda nyan nanggroe nyang dijajah lé Spanyol, provinsi ke-27, merdeka Belanda nyan 1558. Geuakui lé Raja Aceh Sultan Ali Mughai Syafil Alam, geukirém delegasi Teungku Abdul Hamid. Teungku Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid nyan ureuëng Pangwa, ureuëng Toe Meureudu. Sebagai duta keliling dunia pada saat nyan. Geujak ngon kapai prang tadi. Tanyoe ka na kapai prang 500 boh barjih watée jameun Kesultanan Iskandar Muda. Pakon ureuëng nyoe ureuëng Aceh bék lé kapai, na cit mulai angku kapai pih tai rumoh. Nyan nyang pajan merdeka. Nyoe nyang ureuëng nyoe geutanyoe merdeka, ureuëng nyoe iteubiet sipa-i, hana masalah di Aceh. Bukan ji masalah. Nyoe masalah jih ganggu ka rumoh tanyoe icok gob. Nanggroe tanyoe icok gob, ipeutamong teuntara jih, meu iya tunyok-tunyok budé ateueh ureuëng Aceh, pulo ureuëng Aceh ka beu geuh, hana keumampuan untuk ngelawan. Ha, watée tapeugah lagée, pikir tanyoe tapeugah keu gob. Hana tanyoe tapeugah keu gob. Nyoe hak bansa Aceh tapeugah. Dan watée tapeugah nyoe, hana tapeugah keu, takheun keu gob tanyoe. Cuma watée ipoh ureuëng Aceh. Watée ipeusieng ureuëng Aceh lagée peusieng sungko uroe nyoe. Ikoh takue geuh. Itimbak lagée itimbak binatang geuh ureuëng Aceh. Ihue ngon moto yue, ipeukam ngon asée. Ha, udeb-udeb geuitot lagée lôn teuma itiek lam krueng ara keundawa, macam lah keujadian. Hana soe bela. Tapeugah mantong hanjeuet uroe nyoe. Nyan nyang tham pih ureuëng Aceh. Maka lôn peugah di Aceh, na darah peujuang, na darah bajeueng. Bék beungéh, nyang meurasa beungéh berarti keudang kan, toh nyang kab campli kan, keueung. Ilôn hantom lôn sebut pribadi ureuëng. Ureuëng nyoe kan contoh maksud. Nyoe lakée meu'ah hana cengeng lôn, ilôn hana leumeh. Sabab tanyoe nyan bagian daripada suplemen teuh. Ilôn disaleb utak lôn maksud. Bak ulée lôn ipeuduek saleb. Bak ulée Teungku Hasyim ipeuduek, Ayah Hasyim ipeuduek saleb. Nyoe contoh lôn peugah. Padahai lôn gohlom pernah lôn poh ureuëng Aceh, lôn bela Aceh, pakon ipeuduek saleb bak ulée lôn. Nyan teupeue pakon? Nyan darah bajeueng jih. Hana galak iteurimong keubeunaran nyang tapeugah lé geutanyoe, karena darah jih darah bajeueng. Pakon lahé darah bajeueng di Aceh? Lakée meu'ah nyoe kan gasa. Karena na prang di Aceh. Watée cot boh teuntara Portugis, cot boh teuntara Belanda, cot boh teuntara sipa-i nyang Jawa-Jawa, Londo Ireueng nyang jeuet keu keuniel Belanda, marsusi Belanda. Diculok lam rahim ureuëng inong Aceh nyang hana mampu, nyang dipeurkosa, lahé lah aneuëk bajeueng. Ureuëng nyoe ka rayeuk idong. Watée tapeugah keubeunaran nyoe dibeudôh icot dong dibela sipa-i. Nyang lucu, jeulaih-jeulaih awak sipa-i TNI dipoh ureuëng Aceh. Lagée keujadian Banta Kiah nyang kita cerita, dipoh Teungku Ahmad Dewi dan cukup jai ulama ka ipoh. Pakon han iboh saleb bak ulée Soeharto? Karena perintah Soeharto kan. Pakon han iboh saleb bak ulée Soekarno? Pakon han iboh saleb bak presiden sipa-i? Pakon bak ulée lôn jak boh? Nyoe kan jih darah bajeueng. Na jeulaih nyoe? Peue alasan jih? Jeulaih-jeulaih awak nyang ipoh bansa Aceh. Ilôn gohlom pernah meucukéh pih bansa Aceh. Meunyoe neujak u Belanda lôn bri bu lom. Gohlom sombong, watée rapat deklarasi Stavanger, 20 tokoh Aceh deungon tabri dikée-dikée lom, tabri bu geumeuleuen-meuleuen. Gohlom pernah lôn jak cukéh ureuëng Aceh, jak poh ureuëng Aceh. Tapi jeulaih-jeulaih nyang TNI poh ureuëng Aceh pakon hana isaleb bak utak jih. Teubukti uroe nyoe berarti nyan kan bijéh bajeueng jih kan? Arti bijéh bajeueng hana jeulaih ureuëng syik. Darah jih meujampu, hana sah, hana nikah, di luar nikah, geukheun bajeueng. Nyan kan pembuktian secara ilmiah. Ka jeulaih Soeharto ipeugét dom di Aceh. Operasi Jaring Merah ikheun, 30 thon. Dipoh ulama Aceh. Pakon hana iboh saleb bak utak Soeharto? Pakon bak utak lôn iboh saleb? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pakon hana iboh utak, oleh nyan na ipeugah droe teungku. Dihujah lôn rab tiep beungoh. Ha? Iboh, nyang cukup sedih, iya peubloe nan teungku. Dihujah lôn, disebut lôn, ilôn meufatihah, ipeugah hanjeuet kukheun, ipeugah. Masa lôn hanjeuet? Cuman lôn bloe terakhir. Ituri tan, sapeue tan, lôn meufatihah hanjeuet ku, ipeugah. Meubismillah hanjeuet kukheun. Nyan kan sabai meukaphé keu gob hanjeuet kheun, tapi nyan kan sabai lagée kheun kaphé cit keu tanyoe kan. Tapi ijih nyang meunyoe beutôi dibela Islam, beutôi dibela ureuëng Aceh, pakon hai teunak TNI. Peulom ka itamong ka enam batalion ureuëng. Nyang reuncana anteuk meunyoe ka cot boh, ya perkosa aneuk dara geutanyoe. Ka pasti nyan. Hanjeuet takheun insya Allah nyan. Ka pasti singoh akan terjadi pemerkosaan dan penindasan terhadap manusia di Aceh akibat TNI tamong u Aceh. Pakon hana ibela? Idong cot pakon? Pakon keu lôn diserang? Karena lôn peugah tiep malam teuntang hak bansa Aceh. Nyan hak tanyoe kan? Hak merdeka geutanyoe, hak nanggroe geutanyoe, harta pusaka geutanyoe nyang ka diganggu lé bansa blah di laôt, nyang dibantu lé ureuëng-ureuëng nyang ka gadôh identitas bunoe, nyang ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu kuli, ka jeuet keu anték. Beungéh watée takheun anték. Pakon? Karena memang merasa jih anték. Meunyoe hana merasa pakon beungéh. Jadi persoalan kemerdekaan Aceh nyan bak bansa Aceh nyan keudroe. Uroe nyoe geutanyoe taberjuang kon tapeudong nanggroe geutanyoe, kon tapeudong huköm Aceh. Ka jeulaih nanggroe Aceh negara Islam, huköm Islam, tamadun Islam, mamadun syariat Islam. Nyan ad-daulah kheun lam bahasa Arab. Keumuliaan untuk tapeudong negara Islam. Kon peudong berarti tausé ureuëng nyang ganggu. Pakon jameun Islam di Aceh nyan kafah? Karena hana nanggroe laén nyang ganggu kerajaan Islam Aceh nyan. Hana Pancasila sinan, hana kebebasan nyang diberi bak pasal 29 ayat 1 nyan. Uroe nyoe kan diganggu Aceh melalui agama, karena dipeubeubaih agama tamong u Aceh. Baru jih hanjeuet. Geutham lé raja geutanyoe. Harus wajéb Ahlussunnah wal Jamaah, saboh, titik. Walaupun Islam nyan peucah 73 boh Islam. Pakon uroe nyoe kana Wahabi, Ahmadiyah, ha, deungon-deungon tu. Kon picah 73 boh Islam, Teungku Fadlun. Picah 73 boh ajaran nyang geuteurimong lé Allah Taala. Berarti Ahlussunnah wal Jamaah. Oh, ka jeuet. Bék neucok ata nyang salah, nyang beutôi neupuji. Kon, meunoe jih Teungku John Rambo kan. Jadi kan uroe nyoe cara tersampaikan kan, cara tersampaikan. Uroe nyoe kamoe ka hana bantah narasi droen peugah haba Teungku Fadlun. Ka bék lé nyoe peue ka habéh lôn peue. Meunoe, meunoe Teungku John Rambo. Bék lé, bék lé bantah, hanjeuet. Nyoe tinggai hanjeuet bantah. Teungku Fadlun nyoe ka jak pap ma keudeh lé. Kalon. Ka jak pap ma keudeh lé. Hai, neualét ma, hai, ho, sikeuneuk peutrön nyan aneuk bajeueng nyan. Nyan aneuk bajeueng nyan. Ka, ka, Bang, ka, ka, ka jeuet, ka jeuet. Ka lanjut, lanjut, Bang. Nyan jih aneuk bajeueng, nyan kan kadeueng neukalon aneuk bajeueng, lôn hana lôn teunak gob, ka jak teunak lôn. Nyan geukheun nyan bijéh bajeueng. Nyan salah saboh contoh. Neukalon pakon jih beungéh nyan, teupeue beungéh? Imita keusalahan geutanyoe peujuang untuk iteunak geutanyoe. Berarti nyan geukheun bijéh bajeueng. Nyan di Aceh cukup jai uroe nyoe. Nyang ka peugah kaya nyang bak ma kinoe hai meutuwah, soe yah keuh. Sabab nyang turi yah ma kah watée pasoe nyang lam lubu ma kah. Geutanyoe pih jeuet cit tateunak, teuma keupeue tateunak, teuma hana tateunak gob. Nyang tapeutrang nyan ka hak bansa Aceh. Nyoe salah saboh bijéh bajeueng. Cukup le Aceh tanyoe. Kadang ipeurupa droe teungku, kadang ipeurupa droe macam-macam lah. Ha, jadi ureuëng droeneuh uroe nyoe ateueh nan bansa Aceh beuhati-hati that neukalon bijéh-bijéh bajeueng. Ha, nyoe lôn peugah Islam nyan kon peucah, bukan peucah Islam, kon akidah tapeugah. Jadi aliran na nyang geukheun Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi kan golom tapeujeulaih kai teunak tanyoe. Nyoe keuh disinoe ureuëng droeneuh bék neukira hana peunyakét di Aceh. Jawa nyan keuh lawan geutanyoe, lawan geutanyoe uroe nyoe nyang keuh bijéh-bijéh bajeueng di Aceh. Lôn lakée meu'ah Teungku Fadlun, hana sengaja. Kiban? Ka jeuet. Kiban? Ya, ya. Hana ada peue Teungku Fadlun, lakée meu'ah, lakée meu'ah. Ka lanjut, lanjut. Lôn padahai nyoe bék neubi keuseumpatan itu meunak kan. Ha, tabai tanyoe keuneuk teunak gob, inoe teungoh tapeutrang hak droe teuh geutanyoe. Jadi, supaya leubeh jelas, keumbali, keumuwoe bak geutanyoe lé Teungku Kaisar bunoe. Jadi, arti keumeurdekaan nyan Teungku Kaisar, sejak dari secara resmi nyang lôn sebut 1205, dari raja geutanyoe, Kesultanan Islam Malikus Saleh, sampai meusaboh raja geutanyoe pih diakui Aceh na kheueh salah saboh mitra koalisi Islam terbesar di dunia, bak saat, peukheun Utsmaniyah di Turki, Kesultanan Utsmaniyah di Turki berkoalisi dengan Islam di Aceh. Na limong boh negara Islam besar yang membangkitkan kebangkitan Islam di muka bumoe nyoe bak abad ke-15. Kebetulan raja pada saat nyan Ali Mukasyafil Alam, nyan ka jeulaih. Jadi poin jih uroe nyoe di ureuëng geutanyoe nyang na di Aceh uroe nyoe bék sampai terhipnotis, terkontaminasi dan berafiliasi dengan bijéh-bijéh bajeueng lagée bunoe. Meunan harapan lôn, tetap ureuëng droeneuh menjadi filter, tetap harus neukalon kiban cara kalon jih melalui barometer perjuangan, jeuet deuh di sinan na bijéh bajeueng dan na bijéh syuhada nyang peureulée geutanyoe tapeusaboh droe teuh. Tapeusaboh droe teuh deungon bijéh syuhada untuk tareubot keumeurdekaan dan tausie bijéh-bijéh bajeueng nyan nyang ka dikeureuja saban ngon bansa blah di laôt. Meunan deh, teutap seumah dan istiqamah wajéb talawan bijéh-bijéh bajeueng nyan.